10 ans après la disparition de son petit frère, l'hiver a enfin décidé de lui rendre ce qu'elle n'avait jamais cessé de chercher. Le froid d'hiver mordait les joues de Léna, mais elle n'y prêtait pas attention. Elle avançait dans la neige, serrant dans sa main un vieux gant d'enfant, le gant de son petit frère, disparu il y a 10 ans jour pour jour. Chaque année, elle revenait au même endroit, la rive gelée du lac. Le lieu où elle l'avait perdu de vue. Le lieu où sa vie avait cessé d'avoir le même goût. Elle se souvenait encore de ces mots, ce soir-là, sous la lune bleutée. « Promis, je reviens te chercher. Bouge pas, d'accord ?» Elle avait couru vers la maison pour récupérer la voiture jouet qu'il avait oubliée, persuadée qu'il aurait pleuré sans elle. Une minute. Une seule minute d'absence. Quand elle était revenue, le vent avait effacé ses petites traces dans la neige. Léna s'agenouilla au bord de la rive. Le lac était silencieux, figé sous une couche de glace fine où se reflétait le ciel blanc. Elle ferma les yeux. Parfois, elle croyait encore entendre sa voix dans le souffle du vent. Un léger craquement la fit sursauter. La glace. Elle venait de céder par endroits, révélant un morceau de bois coincé sous la surface. Ses doigts engourdis dégageaient la neige autour du trou. Elle sentait son cœur battre contre ses côtes, comme si quelque chose dedans refusait la vérité. Un petit bateau en bois apparut. Celui qu'elle lui avait fabriqué. Celui qu'il tenait dans ses mains au moment où elle l'avait laissé seule. Léna s'effondra, la gorge brûlante malgré le froid. « Je suis désolé, Théo. Je ne t'ai jamais cherché assez loin ?» Le vent tourbillonna autour d'elle, soulevant des flocons comme des milliers de petits adieux. Et dans ce souffle glacé, elle crut entendre un murmure. « Je t'ai jamais reproché de partir ?» La voix était douce, presque heureuse, comme un enfant qui pardonne sans comprendre. Léna ferma les yeux, laissant la neige recouvrir doucement le gant qu'elle tenait. Elle n'était plus sûre d'avoir entendu quelque chose. Peut-être que c'était juste l'hiver qui parlait. Ou peut-être que certaines promesses ne fondent jamais vraiment. Elle se releva, le petit bateau serré contre sa poitrine. Le lac se referma lentement, calme, immobile. Comme si le passé lui-même acceptait enfin de reposer en paix. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi et dis-moi en commentaire. Penses-tu que Léna a vraiment entendu la voix de Théo, ou était-ce juste le vent d'hiver? J'ai hâte de lire ton avis.